Jadi mungkin saya akan mulai saja dengan topik saya. Mungkin boleh kita dengarkan sedikit bersama-sama, mungkin volume bisa dinaikkan. Bu, bagaimana anak ibu tidurnya? Bagus dok, anak saya tidur pulas selalu setiap malam, ngorok terus. Ya mungkin di satu sisi mungkin ada betulnya, tapi apakah itu pertanda bagus? Belum tentu. Sekali lagi, belum tentu itu pertanda bagus. Jadi bisa saja ini suatu tanda kita ada suatu kelainan atau suatu sumbatan di jalan pernapasan kita. Dan tadi sudah dijelaskan bahwa gangguan sumbatan jalan pernapasan yang ditandai dengan ngorok tadi mungkin akan bisa menyebabkan gangguan tidur yang dalam jangka panjang. Itu bisa menyebabkan berbagai macam kelainan. Tadi seperti Dr. Dinda sampaikan, gangguan tekanan darah, tanpa disadari tekanan darah meningkat, atau gangguan irama jantung, diabetes, dan lain-lain. Sumbatan jalan nafas itu mungkin saya selalu mencontohkan seperti ini. Mungkin Bapak Ibu pernah melihat atau melakukan anak-anak muda sering iseng gitu. Ada temannya tidur, dia pencet hidungnya, terus dia tutup mulutnya, bercanda gitu ya. Terus temannya itu apa yang terjadi? Pada titik-titik tertentu, temannya itu akan kebangun gitu. Karena nggak ada udara yang masuk. Nah, kurang lebih kalau saya menjelaskan sleep apnea kurang lebih seperti itu. Tapi kalau itu kan disengaja. Nah, dan itu bisa terjadi setiap hari dalam tidur kita, gitu. Jadi diawali dulu dengan tanda bahwa ada ngorok. Ada ngorok dulu. Nah, ngorok keras itu artinya udara itu turbulence di dalam saluran napas kita. Nah, lihat, dia berhenti sebentar. Nah, habis itu nanti pasien akan terbangun. Gitu. Mungkin tentunya pada titik tertentu beberapa saat itu aliran udara tidak lancar masuk ke tubuh kita. Oleh karena itu tadi Dr. Dinda juga menjelaskan bahwa pada beberapa saat itu saturasi oksigen atau kadar oksigen dalam darah kita itu bisa turun. Gitu. Dok, apakah bisa nggak nafas terus? Enggak. Apakah bisa begitu tidak bernafas sampai pagi nggak nafas? Ya enggak. Tapi pada titik tertentu kita akan terbangun. Dan karena terbangun itulah tidur kita jadi nggak nyenyak. Kita memulai tidur mungkin dari awal lagi. Mencoba tidur lagi, terus terbangun lagi. Dan ini tidak hanya bisa terjadi pada kita orang dewasa, tetapi juga pada anak-anak kita. Lihat, dia tersedap, nggak nafas, mencoba cari nafas, nah ini dia dari tadi itu berusaha bernafas begitu, tapi otaknya menyampaikan bahwa ini nggak ada oksigen. Dan pada saat dia di titik tertentu, dia akan mencoba mencari nafas. Dia coba tarik nafas sekeras mungkin, gitu. Dan di titik tertentu, bisa saja saking kerasnya kita menarik nafas, air liur ketelan. Akibatnya apa? Keselak batuk, bangun batuk. Bangun batuk, lalu anak akan mencoba cari posisi yang enak, dia mencoba tidur lagi. Tapi begitu dia mulai nyenyak, sumbatan itu akan terjadi lagi karena makin dalam kita tidur, kita itu akan makin rileks. Ketegangan otot kita yang kalau kita bangun seperti ini kita
baik, otot kita tegak, kita bernafas dengan otot nafas tambahan, postur kita bagus gitu. Tapi pada saat tidur kita rileks. Jadi pada saat kita ingin nyenyak, saat itulah seluruh jalan nafas itu makin sempit. Di titik tertentu tertutup 100%, itulah persis kayak saya contohkan tadi, kayak hidung kita dipencet, mulut kita ditutup.